Denver, honey. Agtaod amis mo kadata ti agbalin nga anak na. Anya? Kasano ko maama pasamak na ita? Kat amumat asa anak ang makaputo. Tabaw gakit nga rod, Ivy. Walang insulto mat kanyak na itang aramida mo, Ivy. Denver, sorry. Pakawanan na no nakaisawang ak itinakasairan tiriknam. I'm sorry, honey. Ivy. Awan ng tensyon ko amang pasakit kan ka, honey. Sorry. Mala. Lipato mo na dyan. Maturog tan. I'm sorry, honey. Please, saan na ko maaguraan? Yak kaya't nga dati saan tapag kinaawatan. I love you, honey. Sige. Awan na dyan. Ala. Maturog tan. Ni tata ito. Hello, tata? Hello! Kumusta, Ivy? Sukunin ka no madamdama, ha? Anya? Ay, saan ang mabalin, tata? Kan mabalin ka di? Di yun ulitan ti mangawag kanyak. Sige. Mabitlay, Ivy! Adda napatay nga bagakan ka. Ha? Masya na kamingan ka. Jaklain pag-arupa na tagsen, ti pagdaldalanan ita. Ha? Umanugod ka kaminan iti imbaga. Tulong kon kata kayo nga kasawa ti plano. Madan kayo iti anak. No umanugod ka iti imbaga ken ka. Saan? Ladingitak, tata Edo. Ngam saan arumbang ti pampanunutam nga aramidan? Ha? Apay, di mo kaya nga agragsak kayo ng sawam? Ulitag nga ibaga. Anak, ti kapatgan ka na kitag asawa. Orayatan edad ko, may paayan ka lata iti anak, Ivy. Ladingitak. Ngamjak kaya't ti agbasol iti asawak, tata. Sorry. Sige. Di ka mabalin na pilitan no talaga, di mo kaya. Nga dawatak, di mo kumangarod putdan. Di komunikasyon ta, Ivy. Ha? Please, Ivy. Sige, bye. Diyos ko. Diyak kaya't nagbasol iti asawak. I-delete kon ti numero da nga Edo dito yung cellphone ko. Aday ka. Diyak to sung bata na no umawag manan. No apay ngamin nga intad ko ti numero ti cellphone ko. Ha? Ala, nabartot ka man na nasimang pat, Uncle. Ay, gawan na ka. Mga anak, Edna. Wan, Uncle. Ala, pagkawan na. Ngam, inyida na mata na ti sofa. Igawak pa'y nga ta. Ay na. Lasakit yung ulo ka nagring. Edna. Edna. Ape, Uncle. Makaluto kan? Wan, Uncle. Nanganak pa yun, Igawan kayo kadi. Awan. Mabisinak. Mag-irwar ka man iti tanometer F. Ikam iti atong ayos. Nalamis tikat ko ngayon naman. Wan, Uncle. Mabidlaan. Uncle, kaano ti subliyo iti abroad? Saan akong nagsubli dya, bro, Edna? Ha? Kasta ka di? Ay, wan gayam. Agawid ako ninton bigat. Inakagapla iti trabaho iti lugar mi, Uncle. Saan pa lang ay Edna? Ha? Agtalinoid ka pa lang dito balay. Taday paraming kugan ka. Di kagdanag. Tatangdanan ka man. Uncle? Inawag akong tinam. Imbagang agtalinoid ka pa lang dito'y balay. Edna, pagdalos ka na imbag dito'y balay, ha? Dalosam ti may sapay bakante asilin. Sukatam ti kortina, bedsheet, supot dagiti punganin ken dadumapay. Ha? Apay, Uncle.
Adda ka di sumangputa sa nga ilim? Saan la sa nga ilid na? Anyat kahit yung asawan? Awan ang tatu pa sa ludsod. Basta itong palam amin ngay bakin ka. Taddan to isang put ko diti balay. Sige, tagrubat ako. Papanam ka di man nan, Uncle. Di ka nagdamag kunak meda. Di laing imbagak taramidam. Ala, mapan ako. Awan daga sa kaagatangan. Iso nga agdiretso akon nga agawin. Ivy! Ni Tata Edo. Anya aramidan day ta at tao dito ruwar ti opisina mi. Ivy! Oh. Inururay ko ti rurar mo dito opisina yo. Tada na patag nga ibakin ka. Tata, amuyo ka di ang mabalin kayo nga idarom iti kastangal aramidan nyo. Imbagak mat asar dangandak asurot-surotan. Ngam anya aramidan nyo. Amuyo nga adan asawak. Ngam agaram kayo pailaang kanya. Di ka matanagan. Ta maaklon ko tigasad ko. Diyak ipilit ti bagakeng ka. Ta amok nga etem ti asawam. Kahit kala at tulungan, da kayo itasawam, Ivy. At da kayong ko, doktor, iso tisungbat ti parikot yung agasawa. Nalay ka, doktor, da jay. Kuyugin ta asawam, tamapan kayo, iti klinik ti gayim ko, doktor. Kat ba siya kamadan kayo iti anak, no iso, ti pagpakonsultahan nyo. Anya? No kayat mo, kuyugin ka iti klinik na. Amok tirik na ti awan anak na, tagdagayim ko akasta. Iti matlagayim ko, doktor, tinangiya si dagakken ko na. Iso nga ita, adan anak da. Ngam numayat ka, kuyugin ka itan. Tapno mayam amukan. Tasikanton, timakam mo amang ikuyog iti asawam amapanijay. Amagan, no di kanton makuyog. Tagsubli akmeten iti abroad iti mabit. Amuan pa nga umuna noon niya ti advice si Dr. Kenka. Samon to ikuyog ti asawam inton sumarono. Sige. Sumurotakan ka, Tata Edo. Tata Edo, nakadayo tayo na. Sa dino ka di at talaga ti papananta. Dandanita, Ivy. Kunam ang mapantay ti klinika ti gayem mo a doktor. Ngaman niya lugar to'y ayantan. Dandanita, Ruden. Aguli makalang, Ivy. Awan ka di pa'y ni Ivy, anak. Awan pa'y nanang. Diyak makontak ti cellphone na. Anya, ala, apa yun? Itaman pa'y anarabyan ni Ivy, anak ko. Napanan na aya. Diyak man na mo, nanang. Rumarak na lang. Nay, papanaham. Sa pulak dya sawak. Mapanak e di opisina da. Tama nga no nag-overtime. Kat nalubat ti cellphone na. Nay, Ha? adatiks mo, anak ka. Ha? Nanang, ni Ivy. Oh, anyat ko na na. Sweetheart, sorry. Ngam sa anak ama kaawid ita arabi eh. Ha? Itaman pa yung inawagan na kiti sweetheart. Kathani mat tinawag mi kin Ivy. Simurotag itigayim ko. Nagawid kami dito lugar da. Di ka matanagan. Tagawid akmatlain ton bigat. Bye. Good night. I love you, sweetheart. Anyat ko na na. Ayan na kanu ita. Nanang, adda ka no iti lugar ti may sa kadagiti gagayem na. Ay, agyaman ak. Kunaklanuan yan, tinapasama kay di asawam. Asino kanu agayam na. Nanang, mabit lang, tariplayak. Damagak man. Di ka matanakan. Kateks ko da sawam. Awanan kay tibaing Tata Edo. Inalilaw na ka. Ulbud ka. Wan,
Among ulbudak. Aklo nagdayta. Ngam gapo matlakin ka dayta. Gapo, iti nagpaiduma apa nagayat ko ken ka. Pagmauliwak, gapo ken ka, Ivy. Si kalatatilin haon ti puso ken panunot ko, Ivy. San? Di nakigan! Ivy. Naatap ko lagta. Ngam, patsek, amayat na tumatla. San? Ti asawak ti patag ko. Saan mo nga asawa tayo dyan? Tardakan itinanak. Ivy, I love you. I love you to. Kunambal ta. San? Uray anyat mapaspasamak. Di kan tupulos maayat tata. Pangasim, itad mo kanyak ti cellphone ko. Umay ka marang kindi mo. Ibatan nila! Ha! Ingka dyan na! Sana rumbang tararamidin niyo, Uncle. Palubusan niyo kuman na pumanaw ni Manang Ivy. Anya? Ha! Pumanaw ka dito, Edna! Oo, Uncle. Ha! Ading, tulungan na. Kasya na kumahal. Manang Ivy, pasensyakan. Ngumawan sa bali amay tulong ko kan ka. No ditimang pastrek kan ka dito sa led ko. Day talaang. Tulungan na ka makapanaw dito, Ate. Pasensyakan manang. Ngamda ka sa akin ni uncle ko na aramidak ti kasta. Sa bali namin ni uncle ko na makaungat. Anya? Nakabutbutang. Iso ano mabalin. Diyak kayat akong tranti kayat ng aramidan. Kaya't ko ang makasarita ti asawa. Ti cellphone ko. Alam ko makin ni uncle mo. Indulin na ti cellphone mo, manang. Ala, mangan kan, tapno di ka kumutong. Kan di ka sakit. Pasensya ka na, di ka mapatgan itikastakid daw mo. Basta tulungan na nga Ruda. Tapna saan nga agbaligi ni uncle mo amang gundahoy kanya. Wen, manang. Agdali na ka na ang dito silig mo. Nag-reply na ako sa sawak. Okay, Ahmad, sweetheart. Si Kangay. Kumusta ka? O daman ang text na. Wan gaya, sweetheart. Nag-text sa kinibus ko yung opisina mi. Saan ako nag-report ijay. Abanog ako nag-trabaho ijay, ani. Kahit kunti ginana. Nasara ka kunti sapsapulag ak klase ti panagbiag. O dyan nagituyan nga ibagpagadya sa hawak. Adda man ang text na. Adda kayat ko nga ibagakan ka. Ngam sa anak pa'y anak kasagana. Agdeksak tumaran no bigat. Pasensya kan ha. Sa anak pa'y lang nga agawid dita. Ha. Awag ka takos ta sawak. Kasaritak man. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Diyak manin makontak ti cellphone na. Inedep na nga tadagos. Ano? Awan nga ta ti signal na. Apay nga taan na. Nanang, kailiw kong tasawak. Di namat malagipan tagawid. Anak ko, Nanang, ado dagiti tetex na kanyak. Adyak mauawatan. Diyak pa'y mapagsusurutan dagiti mapampanunod ko. awagam ata kasaritam. Inedep ko pa ti cellphone ko. Mabuti nga kiti sumarunong ay text na. Mabuti nga kamang basa. Ang mga pakasakit ti sumarunong ay text na kanya. Anak ko, Nanang, diyak ka ba ilang timay sina ito asawa? Diyak ka mo taramidag. Diyak ka mo. Numapasamak ti kasta. apayakas ta ti ibagbagaman ako. Nadlaw ko dagiti na audio text na kanya.
timam na yan nagititext na kanya. Sana kasi tisigod. Anya, Nanang, apay akilat akas lalim mamiis ni Ivy kanya. Anya tinagkurangak kinkwa na. ana, urayom latan ti panagawid na anak ko. Kandi ka kumagpanunot iti negatibo. Tadyak pa tiyan ang maaramid ni Ivy tikas iti pampanunutam anak ko. At ita, nayon kon ti cellphone ko. Ha, agsasarunod agiti text agsangpat kat. Text amin ni Ivy dagitoy. Oh. Umula iti amin, agyaman na kiti panagayat nga impaay mo kanyak Denver. Maikadwa, pakawanan na ngam di kan ay ayaten, gaputaadan sa bali nga ay ayatek. Ken maikatlo, agsinatan. Huh. Diyos ko. Hulak to, my God. Gusto tinatap ko. Apay nga kastoy matindi magpagatasawa kiti text na. Apay. Ateta, layon ko ti cellphone ko. Ha, agsasarunod dagiti text na agsangpat. Text amin ni Ivy dagitoy. Umuna iti amin, agyaman iti panagayat nga impaay mo kanyak Denver. Maikadwa, pakawanan na ngam di kan ay ayatan, gaputaadan sa bali nga ay ayatek. Ken maikatlo, agsinatan. Ha? Diyos ko. Bakto pa ikat. Osto ti atap ko. Apay nga kastoy matanti bagbagat ti asawa kiti text na. Apay. Kasladyak pa tiyan day tangay bagbagam anak ko. Puno na lang. Oh, ato iti cellphone ko. Basahan nyo nagiti-text na kanya. Nan. Nay, apay akastamot nagiti bagbaga na iti text na Denver. Apay, nagapa kayo ay wano napasakit ang bat. Iso akasta. Awan na mo ka nagapahan, minarang. Gamamok tirason no apay di na kong kayat. Baugak na lang. Awan serbing asawa. Tadyak may pahay tikal kalikaguman ti asawa kanyak. Anak ko, sa bagay, maawatak direk naman ako. Ngumas na awak laeng. Kasla di na maiturad ti mangpanawkan ka. Nakaragragsak kayong agdandan na, nga uray awan anak yaw. Ngam kala at latan akas siya iti naramid na. Jakla impagarop. Maiturad na matgayam ti mangikula sa ilatan kan ka, anak ko. Agnangakan, tas subuan ka, my beloved asawa, Ivy. Ano na, asawa? Agnangakan. Kabalak ti mangan nga oray di naksuban. Sa anak nga ubing abasit tapno suban. Ala ka din. Awal nga rin anak ta asubwak. Di sikan ni subwak may asawak. Saanan ang masapul kunakmat? Ayat kayat mo nga ramitak. Tapno maayat na kalaang Ivy. Ti asawak day ayatak.
Nga uri din na kamaypayan ni talak. Laglag pa ba? Baog na asawam. Awan sirbi na nga asawa. Tati na kamat maypayan, iti anak. Patgaklat ta ti asawak, tata. Os, ngata. Apay, di ka mailiw ito, Bill. Naragsak na danak na. Ivy, laglagi pang data. Yan may isa, di na kan pagan-anol jay baog nga asawam. Binati na nagitin titiksugin ko na. Namati asika tinag-text ken ko na. Anya timbagbagam iti asawak, tata. Imbaga ka di mo ay ayatan. Ngagsina kayo. Kahit mo, tayo basak na iti response na iti text ko, ha? Oh, dato. Denggam, Ivy. Saan ka alapdan iti kayat mo nga aramidan? Palubusan ka. Basta pakaragsakam, Ivy. Dayta, ti text ti asawam. Yag mo ta cellphone ko! Oops! Di mo maala na ito. Di kagdarag. Ukam lang tada ito ang cellphone. Ivy, igamak lang. Manawan nagdito yan. Tainak mangan ijay kusina. Okay. Sige. Magamunga nga rod, sweetheart. Kisman nga rod. Or itita ko laplaheng. Mabalin? Oh, aday ta tidakulap ko. Wow. Thank you, Ivy. Anay ko. Oh, saan ka lang ay-ayat natin? Umangan na niya pa'y tinaramid ko ken ka. Ivy! Ni Ivy tinagtiks kanya. Kumusta kan? Sapay kumat pauray kastoy tinagtungpalan ti relasyon ta ket agayem talata. Anyan ti kastoy mabasbasak. Naglakat ti panangisinan kanyak. Tinalam mo. O kasano kasakit tinaramit na kanyak. Nadaman ng text na. Amangan iti mabiit agsikugahon. Friend, at danton anak ko. Sabay kumata sa anak akagura Denver. Aklunen ta kuma tinagtong palanta. Pakawanen nak. Sumapul kamutten iti sabaling asawaem akas iti naramid ko. Denver. Bagsakit tinaramid mo, Ivy. Luamom la kumanok kasanok kasaan. Timpalak amo kanyak. Luamom la kumanga, Ivy. Pawam na, Ivy, iti silid mo na. Ibaon mo, tamapan iti silid nga integ ko ang pagtuugan na. Nakainom kayo, Uncle. Ni Ivy, parwaram iti silid mo, kunak. Di na kayat ti rumor iti silid ko, Uncle. Pilita ma! Diyak kayat, Uncle. Anya, sukirin na kadimanan, Edna. Adda saritaan tayo. Ang mga nunalipatan nyo, daytan. Bantayak ni Manang Ivy. Diyak palubusan ang makapanaw dito'y balay. Basta di yu sagidan na pulos. Ha? Lading ito, Uncle. Nga mapilitan ak nga gipulong kadagiti pan nakabagiti lintag. No pagkaramidan nyo iti dakas ni Manang Ivy. Anya? Ha? Nalastog ka ngagsasaw, Edna.
Anya't paglaslastog mo? Masyanak lang amin ka ni Manang Ivy, Uncle. Pada ka babae. Laglagi pa niyo kumamat. Babae ang kakaanakan niyo. Damagak man kada kayo, Uncle. Nukas pangarigan ta siyak ti pagaramidan da iti dakas. Anya matirik nayo. Ti panangipupupok yu kan kwa na. Maragsakan kayo kadi. Ah, Isong agpanunot kayo kuma, Uncle. Pakaibaludan nyo ti kasto yung aramidan nyo. No di yu pa'y lapalubusan nga agawid ni Manang Ivy. oh, Kan may sa, ure agan ano kayo. Saan na kayo akayat ni Manang Ivy? Adan asawa na. Nga mapay nga isupay laang taayatan nyo. patsa ka mayat nagtumatlaan na, Ivy. Nay, inkargamot amin na nakawas ni Ivy kadagita nagdadakil abag anak ko. Da kaya ta na makita dagita kawas na. Isoterumbang ka dagita kat maidulin. Ha? Tanong malagip ng tunga umay alahan dagita. Na ito lamang bit-bit teramidan na. Anak ko. Idulin tayo amin na nakagawa na titibalay. Tiya kung kaya ta makita. Ta may palagip lang ti kinagulib ng asawa. Denver, kaguram ka din ni Ivy. Oras naman siguro ng asawa na na. Lukas dyan tinaramid na asawa na. Natural ang makaritmay tigura. Noong ay nakulaapan lang ti panunot na anak. Kat makabiris tumatlang kat agsublikan ka. Tsaka mo, nana. At ngamin atap ko. Amangan no anak lang ti kasapulan na itilalaki anang isukatan na kan ka. Nang, jakpat dyan na ita. Iso ano niya ti pakaragsakan. Makam mo nga rin ti biyag na. Amok, akabayatan ti panaglabas ti panawan. Maklon kong tungot lang, ti kastoy nagpanagak. Edna, rumor ka. Ni, itaman pa aparwarandak, Uncle. Apay? Basta rumor ka. Ta dapagatan ko ganyan ka. Ha? Sila ti mapan makikendra. Ta siya kung tagluto. Kuha, Uncle. Alan aggunay kan. At utilistrahan lagi ti pagatan ko ganyan ka. Oh, at yung mati kwarta. Sige, Uncle. Edna, jaklaim pagaro. Agar aramat mat gayam iti maiparit nga agas ni angkal mo. Uwan nga, Rod. Mamin ano nga anawagak ngam di nakdengdengkan. Agungat no ati paek. Anya, Edna, pangasim. Tulungan na ka makapanaw dito. Ang mga nagbaligin ni angkal mo amang gundaway kanya. Sige. Bayam. Tainton parbangon. Duhatan a pumanaw dito'y manang. Ang paiso. Wan manang. Pumanawak mo tan. Ta sigurado asyak ti parigatan na. No paglibasan kan. Kat agtalin na adak pala dito'y. Iso makam mo ditan. Agyaman na Edna. Agsubalit akto iti kinaimbag mo kanya kading ko. Ala, saan pala day ta ti panunutan manang? Kandi ka pa'y lagyam-yaman, tadita pa'y naipatungpal ti plano ta. Iso nga urayan ta makaturog ni Angkal. Satan to aglibas sa pumanaw. Mabait lang manang ha. Hindi pagtisilaw dito'y salas. Tapno saan na ta makita ni Angkal. Nakalukat ngamin tiri daw iti silid na. Patsak adi na tamadlaw. Tatilangan silid na tinakalukat ti silaw na. Sige Edna. Nga mabait lang ha. Siripag mo talaga nakaturog ni Angkal. Sige. Ha? Apiakas dyan tilangan ni Angkal ang nakaturog. Manang Ivy, mabait lang ha. Asit kak na Angkal ko.
nakasalungay ngay ni Uncle. Manang Ivy! Apay, Edna! Ni Uncle! Saan samutan nga kang angas? Anya? Natay samutan, Manang! Uncle, anyan. Di mo pa nagpabawayan dagiti nagbasulam ngam natay kamatan. Edna, uray nagbasol ti ulitag mo kanya. Makipaglading itaknata iti ipupusay na. Agyaman ak Manang. Jaknab naman nakas ti mapasamak ang kuwana. Adatag ko na bangungot ti gapuanan ti papatay na. Edna, Kan adamit mang ibang baga sakit ka no iti puso. Adang amin sakit na iti puso, Manang. Amo ka nagbasol ti ulitag ko. Saan ko kanunungan ti naramid na? Iso na lang tamaladingita na kaputan na tayo adi man lang nakapagkidaw iti pamakawan ka dagiti tatawa nagbasulan na. Edna, agyaman akmanan kan ka. Lusaan agapukan ka, ading ko. Nalapit. Nagbaligin ni Tata Edo anang gunod kanya. Awalan yaman naman ng kasi tinakunak. Diyak kanunungan ti mading aramid ni uncle ko. Isugay naramid kumat nga ron ti rumbang para kan ka. Iti kasta, mailisi kay ti pagkat. Ang yaman ang unay. Edna, lading itak. Ngamjak mo balintang payag ito'y. Pumanaw akon. Uwan Manang, aganad ka kuma. Ha? Kumusta ka, Denver asawa? Anya ti masapol mo? Imay ka kadi. Tapno iparupang manen, ti panang pasakit mo kanyak. Di ka mapuna kita aramitam. Denver, agsarita ta kuma. Ado ti kayat kong ilawlawagan ka. Awanin tinas ka na pagsaritaan tayo, Ivy. Pinutod mo ti relasyon tasan kadi. Si ka mismo. Awan yung pagpag-akas ta, Denver. Ha? Nabiktima aklaan. Ngam kati, dahito iti maipasigurado kan ka. No asino ang apimanaw iti danam. Siyaklat ta dayta. Ket awan nagbaliwak. Pastragan na kuma. Sige. Pastikan ka. Tapno alayo mong dagiti kawas mo. Saan ko kasapulan tikaskan kang asawa? Balang kantis! Siyak ti mangipanagnak iti kinapudno Manong Denver. Agpay sa timbaga ni Manang Ivy. Ha? Amo kakaguram ti ulitid ko ngam natayan, Manong. Ha? Wan, Denver. Ni Edna ti makapanagnak iti amin. Ket dakal ti utang ko anay baga na kam kini Edna. Ano di ka po kan ko na anang sasalaknip kanya. Nalapit. Nagbaligi ni Tata Edo anang gundaway kanya. Ivy. Ivy. Tamok. Aglan langoy ka ni tirag sakit isidong ti sabala lalaki. Nagbidot ka, Denver. Si Kalaang ti lalaki nga yan tiragsak ko. I love you. Oh, Ivy. Sorry. Sige, panawan kayong pay Manong. Manang, inaklag paangin ijirwar. Sige, Edna. Ivy. Bagyang malag talag subli nga madlangin. Ang kasano napasamak ti kasyayan ka. Dungag ka. Ta isalaysay ko ti si Bubukal ang napasamak. Diyos ko, ang yamanak din is palmot asawak. Oh, Ivy, mailiw ako na ingan ka. Ay, ayatan ka unay, Ivy. Ay, ayatan ka, Denver.
Naayat ni Apo Diyos. Kadinak binaybayan. Inaldaw ka na rin na biing amin ti panagkararag ko ini. Iso adinak binaybayan. Kat sapay la kumata saanan ang maulit tinapasama kanya. Talaga saanan, Ivy? Gaputabantahin ka na naimbak. Oh, nakaragragsaka ka. Nasukatan itaglaplap sana na ragsakti sa alinak amta. Iti sumagmamano panawan. One den fay. Sigurado ka din iti pangedeng mo anak ka. Ti panagabrood mo. Wan tatang, tati kayat ko. Maipaayak itinapintas ang masakbayan dagiti duwa nga anak ko. Na, adala ko mamabalin ka. Di ka palubusan ka madayaw. Tanay, kasi dagiti anak mo panawam. Ang ay napaw, nakurapay ang mailang amin nga amamanak ka. Ala, saan yun ang panunutan dayta? Ay, Basta diyo kumabay-bayan dagiti anak ko, tatang. Tada kayo laangan ti amok apangital ka kadakwada. Tanatay kat nga ruden di asawak. wan, awan pagdanagam kadakwada. Jak pay bayan dagiti anak mau. Kumusta nga tan ni Nanang ije abroad manong Alex? Jak amu tawan pa'y matawag na ading. Kailiw ko ni Nanang manong. Di kagsangit tamay luyo sak. Natay lang arudan ni tatang. Pinanawan na tapay ni Nanang. Iris, Alex, Rabiin, ikay maturugan apok. Lolo, kaili ko ni Nanang. Mabayag ka di pa'y nga agawin. Mabiiten, duwalang atawan, agbakasyon ton. Mabit lang ang urayan, ti dua atawan, apok. Lolo. Wala maturog kayo nuwan. Tanay, adapay klase yun ton bigat. Di kagpuy-puyat, Kundi yung pakadanagan ni Nanang yung di abroad. Patsyak nga umawag to dahi-dahi iti mabiit, wan. Ala, ikay maturugan na pa. Hello anak ko, kumusta kayon? Nasaya at Nanang. Na kayo ngay, kumusta kayo matan? Nasaya at lata anak ko. Nagasatak, tanasingpet tinatumpungak nga amok. Iso nga agadal kayo an naimbag kini manong mo, wan. Wan Nanang, ingat ka kanayon dita Wan anak ko, awan tirumbang apagdanagan nyo kanyak dito, wan. Da kayo ti kanayon nga agan na dita Pilipinas. Saan kayo nga agsuksukir kini lolo yo, Agsingsingpet kayo kumaakanayon, anak ko. Manood atawan, tinapalabas, anak ko. Namin nanumita na nagbakasyon ka dito'y Pilipinas. Apay, dapay planong agsubli di abroad. Wan, taado pa'y ti arapaap ko ajak na tunoy para kadagiti anak ko, tatang. Dandani matin makaturpos iti koleho dagiti anak mo. Graduatingan ni Alex. Sumarunon to mga graduar ni Iris. At dapay arapaap ko akayat ko atunuyan para kadagiti duang anak ko, tatang. No addan kabukbukudan da abalay, mabalin konton ti ag for good, tatang. Anya? Iso nga agabrodaklat na, aging ga akabaelak tag trabaho. Napigsaak pa'y, tatang. Hindi na kayo pangiraw. Kabagisitaw. Aking balay, iti maipatpatak dar iti tawid ni Rayma Adaga. Balay ni Alex nga po ko, kabagays. Ay,
Di napos dyan ngay ijay abay na. Balay mo ni Iris nga ading na. Anya, nagubingan da pa'y laang. Nga maddan ka bukbukudan da balay ka ba, guys? Kasta mo ti kaya tinada. Talaga nga raw da nakaurnungan ni Rayma. Bayat ti kaada na ijay abroad. Kunak nga gawid ang taginanamutan. Ang madumot ti bagbaga na rason. Ado kanupay dagiti arapaap na para ka dagiti anak na. Ay na, talaga dagiti latan anak na tinakaiturungan ti imatang naan niya. Agraduaran iti mabiit ni Alex. Sumarunun tumot ni Iris nga ading na. Ay, wan ka ba, guys? Patpat gan na ngamin unay dagiti anak na. Masyan ngamin, tanasapadaan na ulila. Wan nga raw. Unay mo't ngagpaisawn. Tanasapamot anatay ti manugang mo ka ba, guys? Iso siguro at igasat na ka ba, guys? Sa bagay mo't kit di Mala, sapay ko mga road. Tasan ngagsaksakit ni Rayma. Tapno napigsalat ka ngagtrabaho. Lolo, tangay nalpas mo ti balay ko. Lumasin ako ni ti pagnaadak. Uray siyak, lolo. Tapno da serbiti balay ko pinaramid ni nanang. Hala, da kayo ti makamapaw. Sana balay, taga sidag tayla iti balay. Ket kasano, rugyan tante aging pake, Irish. Wan, manong. Oh, kumusta ngay, manong? Adan trabahom? Ada na, automatic. Oh, sika ngay. Ay, mangrugiyak pa ilang trabaho yung bigat, manong. Oh, nasayat Tani, narigat mat, no syaklat ada trabaho na. Mga no day tantulaw mo, utang kanya kung teraramidam, no awan trabaho. Anyat serbiti nadal ko ngay, no jakipakat, manong. Kan may sa anak to nga umutang kan ka. Ta, amang ano, adun to ti kwartak ngam sika, manong. Hello, Rayma. Naimbag man, tanakawa ka, nakaw. Wan, ngam inlibas ko lang ti mawag tatang. Ta super busy ak dito Pasensya kayo, no sagpaminsanak lang nga umawag. Nakaw, di mo ka ba lantag trabaho? Hagawid kan, tapno makay na naka. Hagsakit kan samad. Amo ka marigregatan kan ngagtrabaho dito abroad. Ilepas ko lang nga ito atawan tatang. Urayak nga aglepas ti kontratak, sakto agawid. Wala, urayan biti panagawid mo Uwan tatang, kat kumusta dagiti anak ko? Limasin nagdadan iti pinaramin mo babalay da. Hawanin kadwak dito balay. Sana bale, taasidag laang matibalay da di tabalay yo tatang. Wan matidya. Nuwang gayam. Adan trabaho dang agpadpada. Kastaya, jak na amon na ita. Mga ano kaya't nakasurpresahan anak ko. Ay na, maragsakan ak para kadagiti anak ko tatang. Ngamin, uray na sapadaan na ulila. Naragpat da dagiti arapaap da iti biya. Why nanakaw? Kat kablawan ka. Taurag may saka nang isakad ka dagiti anak mo. Kat naipaay mo amin nakasapulan da. Itugtog ako mampayla dito ipapag. Tanapariir ti angin dito. Ay na. Maragrag saka na no makit-kita dagiti babalay dagiti apukok. Empatak der ti anak ko.
Nagpursige ti anak ko maka-abroad. Tapno maipayan na itinapinta sa masakbayan dagiti apukok. Nagtengaan dati basit akal-kalapaw ko. Basta da napinta sa babalay dagiti apukok. Naragsaka kaon. Uray talakayak mutain. Agawid ko mamut janak kaon. Takailiw ko na makadin na manaan. Mga asawa ko na, Iris. Adabatan balay ko pang isang patakit ya sawak. Ure siya ka. Makiasawa ak matan, tamasikuga kun manong. Anya? Ni, agkasar kay nga rodan itinobyo ma. Agid dan ton tibunyag kan kasarin ton may pasngay ko ti sikug ko manong. No siya, ikasar kong tinobyak. Tapno saan na maagaw ti sa bali. Umutang ang iti pagkasaran mi. Tain inutek to abayadan. Tagsosweldo ak matan. Abay, di mo urayan asumangpet dahil na ayaw. Sa kayong tagkasar, Alex. Kanon to pa ingay? Masapo lang may kasar ko ni Carol. Tadyak kaya tamagaw ti sa balay. Andi manumil abo lang ti urayan. Agawid to ni nanang iyaw. Aglepas nga minan ti kontrata na. Mag-extend ko mapay nga miniti kontrata na. Takabalan na pa'y mo ti agtrabaho. Nakapsutan day na ayaw. Masapol nga ginanan. Kat masansan ti panaguyak na. Kat no agawid, pagyanan na ngay. Alam nga na makipagnaad kanyak. Kat adanton pamilyak. Ni Irish no kaya't na pagnaadan ni Jibalay na. Aniya. Ay na, kailiw kayong tatang. Kayo da kamutin anak ko. Ay, sos, nagkutong kabatan. Gagangay na atatang. Tapuyat ti kalaban ko iti abroad. Dagiti apo ko yung ay. Ayan da. Daday, ti babalay da. Ne, adong matitattao di tababalay da tatang. Ado ti sa nga ili da. Ay na, saan da sa nga ilida kita? Anya nga rod, tatang. No kasta, saan kayo nagsubli dya abroad na? Saanan, taginana ako nanak ko. Kan adon ti marikrik na kanasakit iti bagbagi. Anya? Kat pagnadan yung nga rodan nga Kumpurmi kada kayo kinimanong mo ti pakipagnaeda kanak ko. Ay, sapay nagadu kami di tabalay. Kadwa aming amin dagiti katugangak, kan kaanakan nila kay ko. Ay, oras siya. Ado kami ngagdanan, di balay nanang. Adadag iti kakabsat ni bakit ko. Nangina ka no ti abang inje sentro. Sikan, ti mga lakan ni nanang Irish. Sikat ti babae. Ay, sana ga po ta babayak, katsyak ti akin responsibilidad ka ni nanang. Sikakit ti kumata sikat ti inaw na. Ala, saan kayon nga agrikyaran ko? Di da kon problemaan pay. Tadamot to'y balay ni tatang apakipagnaedak. Uwan atan Awan mutlat kadwa na dito Kanda kayong tumutla ang timang tawi dito'y kalkalapaw na. Tada kayo kat nga ti anak na nanang. Atay ta. Nadalusakon to'y kalkalapaw, tatang. Ay na, ay kasla limawa to'y kalkalapaw, idinadalusan Wen tanasimpa dagiti rumbang maisimpa, tatang. Ay, pasensya ka, nanak ko. Nakawarwara ti kalkalapawan na sang putam. Wen, maawatak, tatang. Ay, imbis na pinta sa balay ti pagnaadam ita. Saan mat kayat dagiti anak mo Ala, tatang, baybay-an yun. No, anya ti kayat ng aramidan dagiti apo ko yo. Basta siya, nakaragrag sa kaklata. Tanapintasan ti panagbiag dagiti anak ko.
Day talaeng ti kapatgan kanyak, tatang. Pakidisuyulatan dita, babbaros. Agyamanak. Ay ba, apay dagita iraw. Anuam dagita. Narukupan dagiti sisimtikal kalapaw tayo, tatang. Pasukatan tayo. Tao may ni pare Cardo inton bigat. Iso ti ayabak nga agkarpintero. Apay ada kwarta maya? At dapay mat nabatbati a kwartak tatang. Pasensya kayo, no jak na ipatarimaan idito'y kalkalapaw yo, tatang. Yawan problema kanyak. Siga ti pampanunutak anak ka. Asinon to ngayon ti kadkaduam dito'y balay no mataya kon. Punaw nga agasidag ti babalay tayaw kadag iti anak mo. Angam dida kamit umay sarungkaran nga inada. Ala, aw-awatan tay lata itan tatang. Tanalabit, makumikom da iti trabaho da. Nakasingsingpet ka talaga anak ka. Manipod ubing ka. Aging ga itata bimakit ka. Nagtalinaad ti kinasingpet mo. Kanwan gayam, aglako-lako aktuman iti fishball kan barbecue dita si dagti kalsada. Taisupay a pangalaan tayo iti kaden tayo, tatang. Tumulong aktumat anak ka. Kunyamatan, naabutan akmatan iti tudo dito dalan. Ang partakak tayo pataray. Tapno makaawid ako na. Malamin ako na nakamotor. Nagalis! Matumba ako na! Ay na, apay ngamin adi ka nagan-anad anagmaneho, anak ko. Anay... Natukol ti may sa ato lang ti sakam, anak ko. Iso asin yung mintuda. Pangasim, di nagpampanawan dito ospital. Ala, di ka madanakan. Tadaak lang dito'y amang bantay ka. Saan ka apanawan, anak ko? Oh, ibatik kan ka to'y tulbak ti balay ti kabsat mo, Iris. Itad mo to kan kwa na, apaman ama karuwar iji ospital. Ha? Papanam siya. Apay nagdadakkel lagi tabag mo. Pumanaw akon. Panawa kon ti kapsat mo. Takas jay mo ti kasasaad nan. Jak kayat ti mga sikaso kin ni manong mo. Imbes asyak laang das asikason na. Saan? Taisumat ng tagpaasikaso. Anya? Sige, mapanakon. Tapi manaw matanda ti kakabsat ko. Panawan min ti kabsat mo. Nagapwamador! Duwang aldaw adi ka nagawi dito balay. Kanjak makontak ti cellphone mo. Masigurado, naggapu ka man nanidayan ti babae. Agtal na ka man, Iris. Isu adjak kay kayat ti agawi diti balay. Tanakang ngiwat kang asawa. Ako ko sumami na nakawis mo. Tapumanaw kan diti balay ko. Naumakon kan ka. Awan na pulos pa nagbali mo. Nabanugan ko na masaksakitan na dor. Isuwagsi na talangan. Ito na! Dahil tatir-urayak nga ibagam kanya kay Iris. Ti papanaw kon. Wan! Amok! Tapno nawaya kayo ni ti babaem. Inayat ka pa'y matngaro ni tingas taunay. Yaman niya tinusubad mo iti na itapon lagayat ko. Pasige sakit ti baroko nga dor. Uson! Sana tilay sitsidir mo. Tutal, santa mo na naragsakit itong kalmaysa. May mayatan no agsinatan. Mga siyo nanang, dito yun balay ti pagnadan nyo. Di da ko mapampanawan dito eh. Juan, di ka madanagan, Alex. At daak laeng ditoy. Saan ka apanawan? Nang roon nakat pinanawan na kan ti asawa manak ko. Agi amanak nanang. Pakawanan da ko ba? Mababayin ako na kada kayon. Ngamin, saan kayo pinaganan ng iti kalabas? Agpinatulon kami iti kabsat ko. Amang pasangbay kada kayo iti babalay ni. Ngam, da kayo umitlagayam ti pagkamangan nita.
Takasapulan da kayo. Anak ko, Ipatpatag ka mo na nanang. Kat makawanan lang ko ma. ipatpatag ka mat unay-unay. Alex, anak ko. Iris, anak, umayak man. Ni nanang. Nakalukat na itananang. Iduron nyo latan. Ne, apay, awan trabaho man ako. Adda nanang. Naglangan naklaan. Tawan mga sikaso kadagiti dua nga anak ko. Anya, ay, apay adi mo imbaga kanyak ngay. Tasyak ti mga awir kadakwada, tapno makatrabaho ka. Mabainak nanang. Ah, Mabainak ngamin ngagkid daw iti pabor kada kayo. Ngamin, imparupak ti kinabastos ko nga anak iti kalabas. Gapoy ti saan ko apa nang pasangbay kada kayo diti balay. ay na anak ko, di mon panunutan da ita. Saan kumot asinakit da kitay? Inawawat kayo iti kapsat mo, taanak kayo kat nga rod. Patpatgan kayo latta, nga oray kas jay ti impakita yo iti kalabas. Ruming bawlat ta tinalaos, apan ang ipatag ko kada kayo nga anak ko. Nanang, patpatkan kayo madunay. Naamiris kong timadingay naramid ko iti kalabas. Nagatuwa sakripisyo kan rigrigat yu kada kami ngagkabsat. Ngamkas jay lang tinsubad mi kada kayo. Nagsayat kayo, ngay na. Da kayo ti inspirasyon ko nga agdipyag anak ko. Nakasagana ak ngagsakripisyo para kada kayo. Kan kadag iti apo ko. Agyaman ak. Kidaw ako madituyan balay ti pagnaadan yu. Tapnadakad kaduami kadag iti apo ko yu. Sige, takasaritak to ni manong mo anak. Tanuman nugot adituyan balay mo ti pagnaadan tayo amin. Tapno maasikasok mo ti kabsat mo. Tawan kadwa na iti balay na. O sige nanang, mayatak. Wen, tapno agdeden na tayo manen anak ko. O sige, patsyak nga manugot ni Manong. Kan ayaban tayo matan ni Lolo diti balay. Tadituyan ti pagnaadan na. Sige anak ko, tanarigat no agmaymay sa niluluyo. Tanakapsot una yan. Anya, gumatang kayo itilugan, anak kaw. Wen tatang. Ay kaya nasayata no kasta. Nulaki dia daum das ngay gatang nyo, pay din asaan. Wen nga rod tatang. Dayta ngamin tinagsaritaan mi nga gasawa. Gumatang kami man itilugan. Ngamin, kasapulan mi dayta, tunggal na napatagapapanan mi. Kan no ada emergency kas jay. May wen, husto ka anak kaw. Kaya mabalin nyo mo ilang nga ipasada. Anya, plano da Teresa ti gumatang itilugan, nana? Wen ka no, Vilma. Dayta mo tagwarwara sa damag. Pangalaan da kumangay iti dakkel agatan. Manulaang mat nga iti sweldo dang agasawa. O manay ayamat nga igatang da itilugan. Good. Umdas siguro ah. Ay, jaklapat yan, nana. Ti kunayo, ang mga agtakaw da. Ha? Una na. Nilakay kong tupay amang opisina kat saan ang makagatang itilugan. Isudan tulakit din agar din laang ti pagtataudan ti kwartada. Ha? Iso adyak pa dyan, anadalos ti trabaho dagijay nga agasawa. Ne, ada mo tinlugan na nakaparada iji sango ti balay da Teresa. Bakit? Wen lakay, lugan da dayjay. Anya? Lugan ta? Wen, kagat-gatang da dayjay. Ijay kanu ili tinapanda ng gatangan. Na. Nakalanda ngay kung may tidakkel agatad ngayong gatang da. Kat gardin mo't la trabaho da. Nakagatang da, iti kasta kapinta sa lugan. Kat amumon sigurado ang nagtaod dayjay iti takaw. Ah, huwag na niya. Kundi lugan da.
Ngam saan mo't anadalos tinagtaudan na. Anya, kasta ti bagbaga da Vilma kada kami, tatang. Ay, nahuwan. Isaw tinaibaga ni Lloyd na kanyang idikalman. Anya, ay, unay matandagi dyan agasawa. Kasta gayam ti bagbagada. Baybayan yung latanan ako. Talaga kasta latibiyag Nasaya at manuno sa anter aramidam ka dalat ta maibaga dagiti tattao itaglawlaw mau. Ay, numakisarsarita ni Vilma kanyak. Nakasingsingput mo't. Ngamkas jay mo't gayam ti bagbagana. Di ulat tayo kan kanon. Tinapatag. Awan dakis nga aramidan yaw. Nasabat ko ni pare Orlan ni tay bigat. Kunamlan asino. Gaputan na kagatang itilugan na. Kunamutlan na sino akabaknangan dito'y ayan tayo. Bay amlatan na kay. Ang mga nibagadan tupay nga umapal ta. Ahay! Iti ka ano man. Jack umapal itilugan da. Himbag ko mamunobran nyo. Saan mo? Wen nga rod, na para magdaunay. Kunamlan kang hinaan jay luganda. Ay, Vilma, mapan kayo inton kasar ni baby net ni Jay Ilay. Ha? Ay katuan anana, nadalakit di pagduganan. Kada Jay sa malugan datiri sa tarkilaan damang itulo di titatao. Anya? Isumot tinangag ko pagsasaritaan day Jay tersina ni Mari Upang. Kasta ka dinana, ay nano day jay luganda ti mausar oray awan ti mapmapan. Apay ngay! Sa anak nagbibising ngaglugan ijay luganda, anagtaod mat ititakaw tinggatang da. Ha? Wala saan, aglugan aklaangan iti sabali. Agtricycle tulatan no iso. Ha? Sa anak nga agraraman nga aglugan iti luganda. Ne, Dabil mamat nga agasawa na dyan malabasan tayo. Ay, huwag agpaisyon niya. Ang mga numapanday dyan paradaan ti tricycle. Iso siguro ti pagluganan da. Ay, ayaba mo na. Vilma, Leo, umay kay ka DJ Ili. Umay kay di kasaran. Makilugan kayo na. Adda kwartami a pagpasahi me, Teresa. Saanin anas kon a makilugan kami kada kayo. Ha? Ngamin, amumi ang nagtaod lang data iti saan anasayaat. Panagtakaw, ang mga numakaipaay lang iti malas kada kami. Anya? Sa bagay, gusto lang tinaibagan bakit. Iti kasta, di da panunutan nga umapapal tayo tilugan da. Uwan lang ay. Kunamlan asino day at Teresa akun di ayam. Nakagatang da itilugan da, limas tugdan. Oh. Uwan nga rot. Kaslada matanbak nang. Urayan bakit? Manulabulan na yan, maalak matan jelon ko. Makagatang tamot iti brand new alugan ta. Sana kas itilugan da second hand. Nasaya at lakay. Itikas na, agbaliw ti panagkita da kadata. Nangro na day at Teresa. Ha? Addan to aldaw na kanyak day a babae. Ay na. Diyak amon anya klase ti panagpampanunot na gijeng agasawa. Ay nanak ko, apal dala ka na kayo day. Iso akastada. Saan da ka ba ilan nga aramiden, dagiti makit-kita da kayo. Ay, Sipod pa'y, kasta ti ugali da nga gasawa. Iso nga amin nakaaruba da, idi adada pa ila ijidaya. Kagurgura da ida takas dyan mga ti panag-ugali da nga gasawa. kastaya tatang. Kawain, saan da naragsak iti anyaman na pagnamayan ti karuba da. Aramidin da ki iti amin da, iti kasta, makadadahil da. Dayta, ti pagragsakan da gijay nga gasawa. Nana, kaslamayat matantilin na nyo iti day at Teresa. Anya ngay timpakan na kada kayo. Ha? Madlaw ko ngamin, katunggal ada pagnada, sumursurot kayo. Awan, sumursurutak. Tangtangdan anak mo't ni Teresa. Saan mo talibre ti pan nakisursurot ko kadakwada?
Anya, kaya tiyasawan, tumultulong kayo iti trabaho da? Wan, Bilma. Alangan mo ta libre. Kat, manungay titangdan nyo iti agmanam nana. Ay, dakala. 5 gasot ti may saldaw. Kan libre pa iti makan, merienda, kan amin nun. Iswa kay kayat kumata na? Ha, talagang agim babak ng dagitang agasawa nga wanan bain. Ha? Wan, oray idano nyo kadakwada day tanga imbagak nana. Ibagayo pa ikat di ang agtatakaw da. Iso an naadaan da iti lugan. Anya, kumatang kayo iti motor, anak kaw? Wen man, tatang. Kasapulan mi ngamin, agsingir kami iti pautang. Ay, kawan Ay na, maragragsakan ak unay para kada kayaw. Ino tayo na makaipunpundar kayaw. Tatang, Mala, itultulo yun ay ta anak kaw. Kaya tanyaman dagiti mangmangagyo asaaw. Nagtrabaho kay lata. Noan niya nagitibanag nga muyaw a makadadael kada kayaw, liklikan yaw. wen tatang. Ket agyaman kami iti kanayon apan ng palpalagipyo kada kami. Kabarbaro mo't a motor ti nakaparada iti sango ti balay da Teresa. Bakit? Nakita nga rod lakay. Dinamag ko itay ni Luisa no akin ko iti day a motor. Kat da Teresa ka no? Anya? Nagtakawan nga tamanan nila kayo na iting gatang da? Madlawa brand nyo ah. Ah, imposible nga inkas da dayjay. Wan nga rod. Oray siya, jakpat yan. Ang mga no inutang dalang. Sigurado ang inutang na. Pangalan da kumangay. Ure putem. Kalpasan ti manungal daw. Adan to kolektor nga umay agsingir kada kwada. Anya? Incash da Teresa jay motor da nana? Wan, Bilma. Isumot imbaga na kanyak. Da kami nga rutin na pa ni Jay Ilia ng ala. Kasta? Kat, nangalaan da nga iting gatang da? Tsaka mo ang panagkunak. Dakil nga minturnong day jabangkaw. Anya? Ha? Imposible mo't day tanana. Apay, rinibo aya ti ganansya da iti may sangal daw? Kutwan. Ay, sana bumabay ti 5,000 ti ganan siya day tagmalam. Isuan na biik para kadakwada tagurnaw. Oh, si kamat gayam Vilma. Nabayag ka saan kasi marong karidya balaya? Ay na, amom, ado ti pakakumkumikumak. Saan akaraman ti panang sarong karko ije balayo? Ha? Jak pagtatak ko nan ti anyaman nga iparamagyo nga agasawa. Ni, apay kastamot ti pa nagsasaom. Awan mo tamok nga trasok ka. Kan kastamot iti asawak. Wan, pudno nga awan, nga maininsulto kami unay iti kinaparamagyo. Anya? Ha? Unamlan asino akabaknangan. Addan to aldaw ang maibos ti kwartada. Ket no dumanon day tang aldaw, mailako dan tumot lang ti lugan ken motor da nga iparparamagda. Apay nga agungungot ka bakit? Hay, masurunak. Nasabat ko itay ni Teresa, kunamlan asino. Ure mo nila kayo na. Tunggal masabat ko. Kunamlan asino akabaknangan na negosyante. Ay nalakay, addan to aldaw dagijay. Ay, addan na panunot ko. Anya man ang daytan? Sigurado agbaligi tinapanunot ko, lakay. Ah, Agluto ak itinaimas asidan. Ipadigok kadakwada. Kat adda ikabil ko. Kitaak man no di da ag sakit amin. May ospital da. Kat maibos mati kwartada. anya? Wan, aramidak dayta. Ngamin, kanayo nak amabad trip kadakwada. Umay kayon to iji balay inton bigat na, nana. Magawa na. Apag iso a day off ko. Awan trabaho. Nasaya at nga rod no kasta. Apay, agluto ka? Wan, agluto akman itinaimas asidaan. Anniversary mi ngamin kinilakay ko inton bigat. Iso ngay maya, tao may kayo awisan. Ay, kastaya.
Ay nagmayatan. Kat da Teresa nga yakaro ba tayaw? Inawis mo? Saan? Padigwak tula idan, nana. Oh, duwamot amal kong diyad da iti lamisaan bakit? Ayan na ija iti may padigo ija ayan da Teresa. Jay may salakay. Makitam latan di ado ti kargana. Jay may sa kukwa tayo. Day jay tay inlasin ko ako kwa tayo. Tadandanimot na ibusin ti sagana. Tanagrarawot mo't dagiti bisita. Alang nga rod. Sikat makam mo. Tabaunak man nga rod ni Nana Ising. Nay, anya day tayo mo't mao. Kasla si Dan mate. Wan, nagluto nga min dabil mga gasawa. Imbaundak mat nga may agpadigo ka na kayo. Kasta ka day? Naday ta. Kukwayo day tan, sa nga malukong. Ay na, makapaawis mo't day tabang luna. Ay nabayag. Adyak nagsidsida iti papaitan kahit. Aka, tapag isuwa day talinuto da. Ay abak nga ron na Teresa nga gasawa at amangang kamen. Apo, nagmayalaki din ti agilad no kastoy anabsog na tao. Ay na. Wan nga rod lakay. Pudno day ta. Nang ron ano siya tinagluto. Huwag nga ron. Nagadutinakan ka. Ha? Ay. Apay nga maulawak mo tan. Nagsakit ti tiyan ko. Lahat na ito yung lakaya. Apay nga. Matitiriknak. Tiyak maawatan. Makapagpakwarak lakay. Apay nga yun. Mangayab kay ti karuba. Ayabam ni Nana Ising. Jakon ka ba ilan ti sakit ti tiyan ko. Ipanda kay sa ospital. Magkakapsutak lakay. Apay akas to'y matin ti mariknak. Uray siya bakit? Mariknak ka maulaw. Nagsakit na dyan ko. Anya? Duwatan sa mata makonfine na nakastilang. Saan mo nga itulok lakay? Kasanutan nga inubilang lang. At damat ni Nana Ising. Iso pala timakan mo kadata. Umay ka nun ni Nana Ising. Bakit? Kasta ka di. Kat anya nga itimbaga ti doktor lakay. Isugwaya makilata si Makiti Chanta. Kapay tikin nanta. Diyay matlas si daan. Tikin nanta. Kan diyay kalot-luto ngayon na po eh. Apay nga eh. No kasta. Sa bali diyay impaitid mo kada Teresa asidaan lakay. Iso si Makiti Chanta. Tadatamot tinagsida. Anya ti kaya tasawan tinanggag ko, Vilma. Lia, unay kayo matan nga gasawa. Kasta gayam ti panggapyo kada Teresa. Ay, jakla kuman napnapan ni Jabalayaw. Kuan pasensya kay lakay. Dayta, karma kada kayo dayta, napasamak kada kayo, Vilma. Layaw. Kinapudno na. Kasta unay abain ko kada kayo nga ag-asawa, Teresa. Teresa, umay kami agkid daw iti pamakawan kada kayo. Amo mi, anaamuan yun ti amin. Tida ka sa plano mi kumakada kayo. Aklunan mi akas na unay ti apal mi kada kayo. Gaputa saan mi akabailan nga aramidan dagiti kabailan nyo. Ti kayat mi katartapan da kayo. Ngam saan mi akabailan. Aging gaan nakapanunot kami iti saan anasayaat. Pinanunot mi nga agbalin kami anaragsak. No makita kayo amarigatan. Ngam nagbidot kami. Gaputada kami matlaang tinagbalatakan ti dakes apanggap mi kada kayo. Ala, pagyamanan mi tanakamiris kayon. Katsapay la kuma, tadiyon ulitan ti kasje ngay naramid yo. Darwin, si kaman pay lang ti ibaon kong agdalos dito'y balay ko. Uy, nanti Salome. Nagsakit nga minti sakak, iso asa anak unay ang makagaraw. Di ka matanagan, tangdanan kang agdalos.
Wanante, ibagam laeng no anya lagi ti dalusak. Dalusam tintero abalay ko, Darwin. Mabalin mo, ti mangrugi. Nalpasa ko na nagdalusan te. Oh, at tititangdan mo ang nagdalos, Darwin. Ha? Alam mo, tapno makawid kan. 40 pesos lang, ditangdan ko, ante. Nagmalmalamak ang nagdalos. Rinuotak taglawlaw ti balay. Ken pinunasak amin akagawaan iti salas. Sana bali time papas mo matinangan itay dito'y balay. Anya? Ti panangan mo dito'y balay ko ti maysa atangdan mo. Kaputan agado ti kindan mo. 40 pesos lang ang titad ko. Ante? Di ka nagreklamo. Tinapatag. At daitad ko atangdan mo ang nagdalos. Hala, alaw mo, tagawid kan. Apay nga may nalapan ka pa ilang iji balay ti kabsat ka. Amom lang nga rudan ang naalas ti ugali na. Nakita na kami nalimaba si Jay paraangan na tatang. Pinayaban na ngagdalos si Jay balay na. Gaputan na sakit kanu Jay saka na tatang. Una, nga apay 40 pesos lang tintandan na king ka. Nagmalmalam ka ang nagdalos. Ita mo timbaga kinanti. Tangdan ko kanun Jay kinan ko ije balay na. Anya? Talaga naman luka ka nagdalo si Jabalay na tata. Iso kaya't kuntagid da. Maskin nga ginanak, dadaba pa nakinton parbangon. Ha? Anya ti aramida no parbangaw. Sumuro ta katag iti karno ba tayo amapan agkalak. Iti ikan ijabaybay tatang. Iso pa dyan maalak asidaan tayo, dito'y balay. Anyat mapaspasamak kada kayo, auntie. Si kamat gayam, Brenda. Ay, nasakit pa ilang tisakak. Ha? Manon nga aldaw ang nasakit tisakak. Awan mo't maibaon ko dito'y balay nga agluto iti kanak. Gaputag may sakmat. Uray tangdaan ako no iso. Ha? No kayat mo si kanti tangdaan ak nga agluto iti kanak, Brenda. O sige, auntie. Anyat luto ka kanan nyo, aya. At da ijay ref ko. Luto man kit DJ bangos Tyson tisida. O sige, auntie. Auntie, nadadaal mo't gayam Jerefio. Saan mo tinagan andar? Anya, mayat pa'y mo't daytay di kalman. Nalausan di bangos aluto ko ma, auntie. Ay, ti awanan bain at Darwin. Ha? Ni, apay ni insan Darwin, auntie. Isulakit di tinang dadaal iti ref ko. Anya? Iso nga men ti pinagdalos ko dito'y balay iti kalman. Dinadaal nan ti ref ko. Nadadaal ti karga ti ref. Auntie? Naskan ani Darwin ti mang patarimaan iti ref ko ang nadadaal. Iso lang matinang ilukat iti kalman. Tanangala iti inuman na analami isa danom. Ha? Awanan ba inday tao? Anya? Ipabasol ni auntie ti pang nakadadaal ti rep na kanyak. Uwan ka sinsin. Kasta unay apong tut na iti ijabalay na. Si kakanumot ti mang patarimaan iti nadadaal aref na. Apay kumangay nga ipatarimahan ko. Talaga siguro ang madadaal jeref na. Awan mo ti sabaling ang naramid ko. Linukatan ken nangalakla ang met iti nalamiis adanom nga inumag. Dahil lang mo. Matlagayam. Talaga naalas ti ugali ni antian niya. Ipabasol na mutin kan katipan nakadadaal ti ref na. Makamuditan ka sinsin. Jak ipatarimaan jeref na. Tas saan kumot adinadaag. Awan ka. Apay nga mong data. Napan ka di balay na? 5 basak langit ay. Ngam nakisarita kanya katangdanan nakagluto iti kanan na. Anya? Kapilitan anapanak gimatang iti luto ka kanan na atan nalaos mo't ti karga ti ref na. Kunan na atang danan nak saan mo't gayam. Anya? Inaramid na mo't tikastakin ka kasinsin? Ha? Anyat kaya't masawan? Pinagdalos na ang nagmalmalam iti kalman. Among ka di, 40 pesos lang tinted na atangdan ko. Anya? Ay, una yan.
Ay, sa bagay, no siya. Sana bale na dinaktang danan. Tainlutuak laang matitikanan na. Sa bagay, kasinsin. Tirigat na. Ipabasol na matin kanyak. No abay anada dahil tiref na. Nay, apa yan? Apa prusang matan ti Chambaw? Ay, nagsakit ti tiyan ko, Manong. Anya? Basol day jay a Brenda. Iso ngamin tinagluto iti kanak. Ay, Apa ya pabasulam ni Brenda? Talaga la siguro ngagsakit ti Chambaw ading ka? ay basol na. Ibagam kin ni Brenda. Taiso ti agbayad iti pagpa-ospital ko. Anya kumangay ti kwarta na apang bayad iti ospital. Kahit awan mo ti panggadan na. Ay, naskan nga iso ti agbayad iti pagpa-ospital ko. No saan agapukan ko, ana? Saan kumamat nga agsakit ti tiyan ko? Ay! Ading ka, adala siguro na ikontra tinan mo. Iso asim makit ti tiyan mo. Ay, una yan ti kastoy. Luklukwan dakdagijay akakanak. Kaya't dakpayan napatayan. May samot na di a Darwin aputot mo. Anya? Tulungan da ka lang arudan dagiti ka anakam. Adapay lang maibagamot ka dakwada. Ay, di mo man kanunungan dakijay nga ubing, Manong. No saan ko maadinadaal ni Darwin Jeref ko? Saan ko maanadadaal dagiti makmakan ija unag tiref? Anya? Dayjay mat a Brenda, nalabit nga inikan na iti pagpasakit iti tiyan jay inluto na asidaan. Iso ang nagsakit ti tiyan ko. Ay, awanan bain dayjay a babae. Una yun yan ti Salome, tatang. Kastagaan ti bagbagana. Ay, win nga raw anak ko. Mapabasol kayo pa yan at timulong kingkwana. No kastamot lang ti aramid nanti. Nasaysayat langan no saan kami nga masasitagkan ko na, tatang. Narigat ti mapagpabaso. Iso aliklikan mi langan ni auntie. Kitaan yun ni Kasinsin Brenda. Pinabasol na pa eh. Katimulong lang arudan ken kwa na. Ay, jak manam mo, no apay akas jay ti ugali ti kabsat ko. Iso siguro ang pinanawan di asawa na, gapoy ti naalas nga ugali na. Tatang, Ay, narigat nga agpaiso at tulungan ni Antem. Tapabasulan na kamad, no adda di na magustuhan, kingka. Awanan kayo iti bayan. Didak pa'y amo at tulungan dito balay ko. Labas-labasan daklatan. auntie, pasensya ka, tadlangamin papanakno ko. Hayo na yan! Awan pa'y sirsirbim a tao. Dinadaol mo lang arudan ti ref ko. Dinak pa'y pampansinan a nakatugaw. Auntie, Amom lang arudan a nasakit pa'y lati sakak ngaging gaita. Dinak pa'y amo at tulungan. anya nga minaya ti iparawid mo kanya kante. Ingka man labaan dyan murang ko. Diyak makalaba, gaputa ag sakit pa'y laang to'y sakak. Anya? Di ka madanagan, tatangdanan ka, Darwin. Dagiti laang nadadagsen ti labam. Auntie, Ala, agtignay kan, sambutam ti darang tinit, tapno daras mamagaan dagiti lupot ko. auntie. Agtignay kan! Ah. Aglaba kay ti lupot ko! Tangdanan ka ba? Sige, auntie. Di kang harap akong anya mo to. Ni, si kamot ng tinaglaba iti lupot ni Auntie Kasinsin. Wan Kasinsin. Nagisarita kanyak nga ilabak dagiti murang na. Kasanon no adamanan maibaganakan ka. May beaklatan? Amangan agkabawan. Uray saan ako natangdanan. Tulong kulangin kin ko na ti panaglabak. Sa bagay, tay pagsasawan na kamanan iti sana nasaya at timadi. Naglaing nga rog nagpabasol. Masyanakin ko na. Kaputa na sakit nga rodye sa akin na. Yung tirigat na. Tultulungam lang arudan. Si kapay ti dakas. Un nga rod Ala, tulungan ka mo nga aglaba iti lupot na. Tapno daras ka amalpas, insan. Isubat lagaya madi mo kayat nga alaan titangdan mo. Gaputa dinadaal mo ti lupot ko. Anya? Kita man da ito linaba mabistidak. Kadamatan pisang na. Ni, jak nadlaw nga dagayang pisang na day tante. Ay, sinayang mula ang da ito bistidak. Ante, amang ano sigo doon nga dapisang na day ta abistina. Naanadak mo ta.
Bayadam to'y dinadaol mo, Badok. Anya? Apa niya abayang kantay? Una, ta dinadaol mo. Paboritok paimot nga rod ito abistida. Hala, agawid kan! Tatang, nakauyo nga talaga nanti. Ay, una yan da dya kabsat ko. No, di mo tulungan, adala ta maibagana. No, tulungan mat, adala ta maibagana. Uy nga ro, tatang. Nakakaasimad nga raw, no saan mo atulungan, gaputa marigata na magna. Nakita kalimtag di may sasaka na. Di naman karod kaya't nga ipacheck up iti doktor. Pagkakasakit na kiti, bagbaga na, tatang. At ako mapay papanakitay. Inayaban ng klaang. Naglabaak. Yala, siya ako ti makaam mo, makisarita king kuana. Mapan ka ni tirumbang apapanam, anak ko. Ading ko, imayak ta. Ay, diyak kasapulan ti palawag mo, Manong. Ala, pumanaw kan. Agpapada kayo amin ngawan ang muna. Ha, anya ka rin tangay bagbagam ading ko. Awan ti madi nga inaramid king ka ni Darwin. Anya nga awan, kanunungam daya Darwin. Kitam tinaramid na kanyak. Dinadaal na lang arudan jay ref ko, dinadaal na pa ay jay bestidak. Ading, talaga siguro ang madadaal jirip mo. Nalimbong ti panunod ni Darwin. Apay ko mga aramidin natin kasya. Siyak pa yan nakabsat mo, tisan mo kanunungan. Agdadata lang arudan ang nakabasol daya Darwin, iso pa'y lati sakit mo. Talangam day ta pa nagsasaom. Tultulungan da ka tapno saan ka amarigatan gapo taad da nga rot sakit mo. Pumanaw kan, Manong. Diyak kasapulan titulong yo. Tatang, matanda na aganak. Anya ayati pakadanagam anak ko. Limabasak ita ije balay dante. Nagulimag, kan awan silaw na. Anya? Tatang, doa mo tinalawas sa dyan nakit-kita nanti sa lumi. Diyak mat, umasasidag kin ko na. Ta makangagak lang itag kakasakita balikas. Uray siya kanak ko. Manipod pinapanaw nak. Diyak matin nagparangking kwa na. Tatang. Ay, nagrigat ngamin nga awatan ti ugali ni Antem anak ko. Nalabit aday tatirasaw no apay apinanawan ti asawa na. Tang. Kanayon nagsakit ti saka na. Iso asaan na makatrabaho ana imbak. Tatang. Anya nga tanong sa rungkaran tayo nagsapa, tatang. Kasla sa bali nga mintag parparik na kanyak. Ay, limtagan tintero asakak. Iguriguro ko pa yan, tinakaro asakit na. Sapayag may sak, dito'y balay ko. Awan timang isaganay ti kanak. Mabisinak pa yan. Anya ti aramidak. Awanan timang talyaw kanya kadagiti kakabagyak. Likliklikan dakon. No apay nga italaang ama kami risak. No saan ako maanauyong kadakwada. Nalabit nga dada dito'y at tumulong kanyak. Salome! Anda ka di taunag! Tikapsat ko, ay agyamanak. Wan Manong, adaak dito'y silid ko. Sumrag kalatan. Anda kami kini Darwin na ading ko. Madanagan kami, kita saan kami tin arumrumwar. Andi, langay tinakapsot ah. Naskin nga ipamda kayo nito ospital. Ay, limtagan ti may sasakak. At-atan, adyak maikaraw. Iti pa'y lako mga impacheck up mo dayta iti doktor. Tapno maamuan noan niya ti talaga asakit mo. Ti amok ngamin kat gagangay lang asakit ti saka. Ang apay nga agsugat matan ti kutil ko. Anya? Diyak kaya't nga ipakita kada kayo. Gaputan agad doon ti sugat ti sakak alimtag. Ala, tinasayat sakruyin kayo ante. Ipanda kayo i ospital. Pakawanan dak, Manong. Darwin.
Saan akon anauyong kada kayo? Da kayo matlagayam ti makatulong kanya. Auntie, di mon panunutan da ita. Kuna ti doktor, nadadahil nga urat iti sakam. Iso alimteg kan nagsugat. Di ka matanagan, auntie. Taagimbag kayo matlaeng. Kan, saan nyo na panunutan ti pagbayag yun dito ospital? Da kamin kinitatang ti makaamo, auntie.